Тӗп хулари ҫулсемпе ҫуртсен картишӗсенчи юсав мӗнле пынине депутатсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ комиссипе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Павлов Мичман урамӗнчи автомобиль ҫулне кӑҫал тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫухрӑм ҫурӑ тӑршшӗ икӗ сий асфальт сарнӑ. Халӗ ик енӗпе тротуар тумалли юлнӑ. Вӗсене 3 метр таран сарлакалатаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене валли Хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем программӑпа килӗшӳллӗн 62 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫак улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Икӗ ҫул каялла эпӗ ҫакӑ ҫул ҫинче ачапа, ҫак ачапа, хӗрачапа ӳкӗ панӑччӗ. Ачана та амантнӑ, хам та аманнӑ. Халь ҫул тусассӑн питӗ лайӑх пулатчӗ. Ачасем шкула та ҫӳреҫ, садике те эпир аякка ҫӳретпӗр, кил ҫумӗнче мар. Ҫав тери начарччӗ ҫул ҫапла-и? Питӗ начарччӗ. Даже бабушкӑсем утса пынӑ чухне калаҫатчӗҫ, хӑҫан ҫул тӑваҫҫӗ-ши ҫакӑнта тесе, пире утма йывӑр, ура ҫӗклеме йывӑр тесе. Депутатсем ҫак урамрах 46-мӗш ҫурт картишне кӗрсе курчӗҫ. Кунта нумай пулмасть пӗр миллион ҫурӑ тенкӗлӗх асфальт сарнӑ, ҫӗнӗ тротуар тунӑ, кӑлтӑксем те сахал мар хӑварнӑ. Уйрӑмах вырӑн-вырӑнпа асфальт хурса ҫитерменни депутатсене тимлӗх уйӑрттарчӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлекенсем хыҫҫӑн ҫул айккисенче чул катӑкӗсемпе ытти ҫӳп-ҫап юлнӑ. Мӗнле пулсан та туса панӑшӑн савӑнатпӑр, лайӑх пурӑнатпӑр, особенно пенсионерсене халь тротуар туса панӑшӑн, лайӑх туса панӑшӑн спасибо пысӑк калатпӑр. Чернышевский урамӗнчи 32-мӗш ҫурт картишӗнче те ҫул тӑвакансем хыҫҫӑн тирпейсӗрлӗх юлнӑ. Ытти енчен депутатсем ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗҫ. Асфальт сарнӑ хыҫҫӑн юлнӑ, конечно, мусорсем. Но вӗсем варласа варнисе хӑйсем ҫине пире шантарса каларӗҫ ӗнтӗсем. Тепӗр ик-виҫ кунтан татса вара ҫӑлт кунта хӑйсен хыҫҫӑн. Ҫуртӑн картишӗ таса мар пулсан пит таса мар пекех туйӑнать. Йӑлтах пӑхса ҫӳретпӗр, кам ӑҫта ҫӗнӗ картишсе сараҫ, асфальт тӑваҫ. Вӗсем хыҫҫӑн эпир тӗрӗслетпӗр, пӑхатпӑр. Хула хуҫалӑхӗн ӗҫне тӗрӗслекен ушкӑн Сӑкӑт кӗперне юсакансемпе те тӗл пулчӗ. Кунта халӗ 28 ҫын вӑй хурать. Ҫавах та ӗҫ графикрен пӗр уйӑх юлса пырать. Сӑлтавӗ проекта 40 ытла улшӑну кӗртни. Строительсем кӗперӗн пӗр енне ҫак уйӑхра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Халӗ унӑн бетон сийӗ ҫине шыв яман хутӑшпа пӗрӗхтерсе асфальт сармалли юлнӑ. Кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫитес ҫуркунне тума пуҫламалла. Депутатсем Николаев урамӗнчи ҫула мӗнле ҫӗнетнипе те кӑсӑкланчӗҫ. Кунти юсавӑн пӗр пайне иртнӗ кунсенче пӗтернӗ. Шупашкар хулинчи Николаев урамӗнче эпир ӗнтӗ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр август вӗҫӗнче. Калинин урамӗнчен пуҫласа Валькевич урамӗ таран эпир ӗҫсене вӗҫленӗ. Сивӗ регенераципе паянхи кун халь Валькевич урамӗнчен Петров урамӗ таран ӗҫлетпӗр. Кайран ӗнтӗ пирӗн кунта асфальт ӗҫӗсене вӗҫлемелле пулать и тротуар ӗҫӗсене вӗҫлемелле пулать. Хулара халӗ Яковлев проспекчӗпе электроаппаратчиксен урамне те ҫӗнетеҫҫӗ. Унти лару-тӑру та пысӑк тимлӗхре. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.